Hello, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tini hinkhe Agartala o thangnai tongo, manwi koyekta paijaknai tongo tei Tripura University bo hapjaknai tongo ani. Ler bai bani mayo, aswk ler. Mio tai bwsa ler. Tamsuk dosa. Gari kotor kai jama. O swkango mo ma hingnai se. Rang maganang suka dino. Bus gari kasama se Bishal goro patha ganya isa kopati kopati no gari kasama de isa. College thangwa. Ler bai na. Ayo. Chwng auto bai thanai tin Tripura University o auto manwi rwkha, bagwi bwkhai lai rwphano kha tabuk. O, chapata bagano bathakhaijak. Gari malik biyagano tamno kam nangjagwi thang. Kwpana si hinwi nai chwng gari reserve nai hinwi ta. Phailiya, chocolate khuluk jakana. Sok paikha Tripura University o. Mankha? Ha? Ha? Mayokho, taman taman na. Hwnkhe chini kam paikha tabuk, bo tola o thangna. Musin logi logi ma tongo haino. Mol kwchwngno logi nai bo tola thanai. Chwng wansa rok bai bakharjaknai sini bongno logi twlangna nai. Durga puja ni bagwi pura buino phalna bagwi ri pura paiphaio kwbangma khe. Olo sawa nai bai khe nogo thangwi phano. Mo kutri pisi. Kharma sini kasuk tongla bor bai. Chwng ri nugwi kobor tai tong. Oh. Mankha, mankha. Ang bono ani logi o ri twina bagwi simi twi hayo. Leng leng kha tini saila phwrwi no sokphaikha da bukur mote khe pura hama hung thangna naikha. Ri box kotor kotor twimani. Agartala o watwi bai tongo borok kunu mote khe sokphaisio manwi chanani mayo khe tongkha manwi chanani hwnba borok machaliya. Coca Cola thaisa nwng phaikha, Coca Cola to thumbs up saniya. Ri kono hari box a thaisa riye. Ma lengkha mono tinta ma to hega. Ode jora putono sma rong hosi o bike na hanan bagwi hinkhe to chwng himi to phai manglak jibon phano se hilik mano twi. Norok je ko order khai muchungo khai mano ri rok subruna muchung phai khe ta. WhatsApp number tola o ri rwano jodi norok order khai muchung khe khai mano. Hinkhe o WhatsApp number o haino nangya ta khaidi, oko just ri order rwna muchung khaikhe simi khaidi. Haino rok text khaikhe ang reply rwglak, je rini, je ri order rwnai borokni simi receive khainai, receive khaiya mane aboni bagwi simi reply rwnai WhatsApp o. Borok surwna muchungwi tongkha hinkhe tola o number rijak o jaga o text khainai order khaimano. WhatsApp number rijak o jaga kebo call ta khaidi. Call khaiphano manglak, just ri order na bagwi simi call khaidi. Call ya. Just order na bagwi simi text khaidi WhatsApp o.